Helo, Helen dwi, a dwi'n gweithio yn y ganolfan dysgu Cymraeg. Ac mae neges bwysig gyda fi i chi, gan staff y ganolfan. I have an important message I'd like to share with you, gan staff y ganolfan dysgu Cymraeg. Dwi eisiau dweud, dyn ni eisiau dweud, diolch. Diolch yn fawr i chi am aros gyda ni yn y pandemig yma. Diolch am ddod i ddysgu ar-lein neu o bell. Thank you for continuing with your learning, either online or at a distance. Gobeithio bod ni wedi helpu gyda eich sgiliau Cymraeg, ond gobeithio hefyd bod dysgu Cymraeg wedi helpu gyda rwtîn yn y cyfnod od yma. We very much hope that dysgu Cymraeg has provided a focus for you and some kind of routine in this very strange period. Felly, nawr yr haf. Bydd yr haf yn wahanol. It's going to be a very different summer this year, ond dyn ni eisiau eich helpu chi i ddefnyddio'r Gymraeg drwy'r haf. Felly, dwi'n mynd i ddangos rhai syniadau i chi. I'm going to give you a few ideas for siarad Cymraeg dros yr haf. Dwi'n siŵr byddwch chi'n gwybod am llawer ohonyn nhw, ond falle bydd un peth newydd. Hopefully there'll be un syniad, one idea here for everyone. Okay. Ym mis Awst, bob blwyddyn, dwi'n mynd i'r Eisteddfod. Ond yr haf yma, dwi ddim yn mynd i'r Eisteddfod. Ond mae staff yr Eisteddfod yn gweithio'n galed iawn i wneud Eisteddfod ar-lein. Eisteddfod amgen. Edrychwch. Dyma ni, dyma wefan, dyma website, yr Eisteddfod Genedlaethol. Yn ystod wythnos gyntaf mis Awst, bydd llawer yn digwydd yma, ond mae llawer yma nawr. Mae amserlen, timetable. Dych chi'n hoffi cerddoriaeth? Dych chi'n hoffi theatr? Dych chi'n hoffi celf? Art? Oes plant gyda chi? Mae pentre plant? Ac yn ystod yr wythnos ym mis Awst, bydd pentre dysgu Cymraeg rhithiol. We'll have a virtual pentre dysgu Cymraeg. Dewch gyda ni. Ddim i Tregaron eleni, dewch i'r pentre Cymraeg, dysgu Cymraeg rhithiol. Come to our virtual Eisteddfod am pentre dysgu Cymraeg. Ac y flwyddyn nesaf, byddwn ni'n mynd i Tregaron. Beth am ddarllen? Rhywbeth bach dych chi'n gallu gwneud bob dydd. Wrth gwrs, mae llyfrau mynediad. Mae llyfrau sylfaen. Mae llyfrau canolradd ac mae llyfrau uwch. Llyfrau amdani. 5 ar bob lefel. Ond os ydych chi'n ddysgwr canolradd neu uwch, darllenwch bob llyfr. Wrth gwrs, does dim raid i chi ddarllen llyfr. Reading can mean anything. Golwg 360, BBC Cymru Fyw, Facebook. Darllenwch. Da iawn. Dwi'n hoffi radio. Gyda radio, dwi'n gallu cario ymlaen i weithio, coginio a gwrando. Felly mae Radio Cymru yn dda iawn i'r Gymraeg olchi drostoch chi. Yeah? Tiwniwch chi mewn i Radio Cymru i glywed y Gymraeg. Bob dydd, 5 munud, hanner awr. Hefyd, mae gwylio yn dda. A diolch yn fawr i S4C, achos nawr mae sianel gan S4C i ddysgwyr. Edrychwch.
1 funud. Rhaid I fi ffeindio S4C. Dyma ni. S4C, clic. Dyma ni, S4C, clic. Felly, mae S4C wedi dewis rhaglenni mae nhw'n meddwl byddwch chi'n hoffi, including the most recent episodes of Pobl y Cwm a Round a Round. Ond, os ydych chi'n meddwl bod rhaglen gyfan, a whole programme, yn ormod, if you think that a whole programme is a little bit too much, hefyd, mae sianel YouTube gyda S4C. Dyma ni, S4C Dysgu Cymraeg, ac mae rhywbeth newydd bob wythnos. Dyma ni, 1 hour ago. Bob wythnos mae rhywbeth newydd. Shwt I ymarfer siarad Cymraeg. 2 funud, 2 funud. Yma mae'r site, recipe. Felly, dych chi'n gallu darllen Cymraeg, gwrando'r Cymraeg, gwylio Cymraeg. Hefyd wrth gwrs, dych chi'n gallu dysgu Cymraeg. A trwy Gymru, yr haf yma, mae llawer o gyrsiau. Dyma ni hwyl yr haf. Our providers throughout Wales are holding courses trwy'r haf. Yeah? Ymunwch. Join in with the dysgu, join in with the fun. A beth am her? How about a challenge? Beth am her? Beth am ddysgu? 10 gair newydd. Bob wythnos. Yeah? Learning 10 words a week isn't a huge challenge. It'll be surprised. It'll be surprising to you how it'll keep you ticking over. Nawr, dyma wefan dysgu Cymraeg. Iawn? Os ydych chi'n mynd i'r adnoddau dysgu ar-lein, dwi'n mynd I mynediad, dwi'n mynd I uned 1, dwi'n lawnsio, mae'n dod, gobeithio, ydy, wel, dwi'n byw yn y de, felly de. Mae llawer o bethau, ond yma, yn yr external links, mae help gyda dysgu geirfa, memrise, Quizlet, yeah? Defnyddiwch nhw. Use them and all our other resources to help you revise dros yr haf. Felly, mae llawer o bethau I wneud, ond y peth mwyaf pwysig yw siarad. The most important skill we can try and keep going dros yr haf is siarad. Haws dweud na gwneud. I know that's easier said than done. Os ydych chi'n gallu ffeindio ffrind i'ch helpu chi, grêt. Os ydych chi'n ddysgwr canolradd neu uwch, cyn bo hir, yn y ganolfan, dyn ni'n mynd I lansio siarad dros yr haf. Dyn ni'n mynd I drio ffeindio partner siarad, digidol neu ffôn I chi. Edrychwch ar ein Facebook ni, edrychwch ar ein gwefan ni I ffeindio mas. Hefyd, cofiwch ddod yn ôl y mis Medi i'r dosbarth Cymraeg. Os ydych chi'n cyfrestru cyn diwedd Gorffennaf, mae'r cyrsiau yn hanner pris. Remember our early bird offer this year? Half price courses. Bargain. A whole year. 45 pint. If you sign up for your next course by the end of July. Os ydych chi eisiau ennill cwrs am ddim, wedyn dych chi'n gallu trio ein cystadleuaeth her yr haf. Eto, edrychwch ar ein gwefan. If you fancy winning a free course next year, take part in our Her yr Haf, the Summer Challenge. You'll see all the details on our website. Diolch yn fawr I chi am fod yn rhan o'n cymuned.
We're so very proud of our community in dysgu Cymraeg. It hasn't been the same over the last months, but we've recreated this community ar-lein. Diolch i chi, dyn ni wedi creu cymuned ar-lein. Gobeithio byddwn ni'n gallu cyfarfod cyn bo hir, ond mae hi'n bosib defnyddio'r Gymraeg ar-lein yn ddigidol hefyd. I started with a D, which was diolch. Dwi eisiau gorffen gyda D. Defnyddiwch. Defnyddiwch y Gymraeg drwy'r haf. Ac wrth gwrs, cadwch yn saff. Hwyl.